Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo lub siab uas hnub no kuv tau rov qab los mus ntsib nej nyob rau hauv YouTube nyob rau hauv kuv Hmoob Dawb Hauv no thiab. Thiab kuj ua tsaug rau nej uas nej tseem qee nej lub me sij hawm tseem ceeb muaj nuj nqis tig rov qab los mus koom nrog rau kuv txoj kev tham dab neeg ntawm no dua thiab. Nyob li hnub no es kuv npaj tau ib txoj dab neeg hais tau tu siab kawg nkaus li. Txoj dab neeg no hais lub npe hais tias Qav Noj Hli no na. Es txawm kuv yuav muab piav tau zoo li cas no los thov nej txhua txhua leej txhua txhua tus txhob xav li cas, es tig los mus koom nrog rau kuv. Txawm koj tseem tab tom ua paj ntaub thiab xaws tshuab tej es ho tsis khoom no los ho muab lub xov tooj coj los mus tso rau ntawm lub rooj thiab muab tso rau pem toj nram hav, es tig los mus koom nrog rau kuv txoj kev tham ntawm no. Es cia kuv uas yog Hmoob Dawb muab pib tham rau li tom ntej no, peb soj qab taug lawm mus mloog es saib kuv piav txog dab tsi nyob rau hauv no. Nyob rau puag thaum ub ces txawm muaj ob kwv tij. Ob kwv tij ntawm no tus tij laug hu li Xwm no, ho tus kwv hu li Xab no. Ob kwv tij ntawm no los kuj tau sib hlub kawg nkaus li vim hais tias nkawd niam nkawd txiv twb tuag puag thaum nkawd tseem yau yau puag li xya yim xyoo ntawd lawm. Ces nkawd tsuas mus ua zog nrog txiv xeev laus nyob zov txiv xeev laus tej liaj, zov txiv xeev laus tej tsiaj xwb, ua txiv xeev laus zog, zov txiv xeev laus tej twm nyob rau puag tom liaj lawm xwb. Muaj ib hnub ces txiv xeev laus tej tsiaj tej txhu los kuj los txhij vog lawm. Ces ob kwv tij no nkawd txawm muab txiv xeev laus cov tsiaj ntawd khi cia tag thiab muab puav rau hauv vaj loog tag lawm. Ces Xwm uas yog tus tij thiaj li hais rau Xab uas yog tus kwv hais tias, Me kwv Xab, hnub no los tej tsiaj tej txhu kuj nyob txhij vog lawm, ntxim li hais tias yuav tsis ploj mus qhov twg lawm thiab, es koj npaj tag kis sawv ntxov ces wb yuav mus plob lawm puag lub roob sab nraud. Es koj npaj hnub no ces tag kis wb cia li sawv ntxov noj tshais tag ces wb cia li khawm wb hnab ces wb cia li mus lawm xwb. Koj npaj pov vov chaw pua thiab npaj txhuv kom ntau, tej zaum wb yuav mus pw li ob peb hnub ob peb hmo mas wb li rov qab los. Thiab koj npaj khoom kom txhij npaj phom huv tib si na. Ces tus kwv uas yog Xab thiaj li hais rau tus tij laug uas yog Xwm hais tias, Ab tij laug, deb deb li es xyov tias wb mus los txog tsam txiv xeev laus cov tsiaj tsis muaj leej twg saib, tsis muaj leej twg lawv mus noj zaub, tsis muaj leej twg yug lawm, es nyob tsam ho tshaib tshaib thiab ho muaj cov dej laj kab li cas es txiv xeev laus ho cem wb ne. Ces tus tij laug uas yog Xwm thiaj li hais rau tus kwv uas yog Xab hais tias, Me kwv, tsis ua li cas li os, tej vaj loog no los twb khov kho lawm, wb los twb lawv los mus cia tag li no txhua txhua tus lawm, tej zaum cov loj tawm tsis tau ces cov me yuav tsis mus deb thiab. Es kuv yuav mus ua hmo rau wb noj lawm, tag kis sawv ntxov wb thiaj li tau mus ntxov es koj npaj khoom cia. Tag kis wb noj tshais tag nrho xwb ces wb cia li nthos nkaus hnab mus lawm xwb vim hais tias deb kawg nkaus li. Thaum tus tij laug hais li no rau tus kwv tag, ces nkawd txawm los npaj raws li tus tij laug hais lawm. Nyob rau tag kis sawv ntxov ntawd ces nkawd ob kwv tij uas yog Xab thiab Xwm nkawd, nkawd txawm los npaj raws nraim li tus tij laug hais. Ces nkawd cia li noj tshais tag nrho xwb ces nkawd txawm cia li npaj kiag nkawd cov khoom, ces nkawd txawm cia li mus taug kev tuaj mus plob raws li tus tij laug tau hais lawm. Ces nkawd twb tuaj tau ib tav su lawm los yeej tsis pom dab tsi kiag li. Ces nkawd tuaj txog rau ib lub hav ntawd mas yeej hav iav lawm ntag, yeej nkos tsawv, yeej muaj nplooj ntse npog luas, ho nplooj qhuav mas yeej daj vog rau qhov txhia qhov chaw xwb ntag. Ces tus tij laug yog tus ua ntej ho tus kwv yog tus lawv qab me ntsis. Ua li cas tus tij laug txawm hnov ib lub suab mas nrov txawv heev li, nrov thooj nkaus li koj luag ntoo hauv cov niag nplooj ntse thiab hauv cov niag nplooj qhuav hauv los kuj tsis thooj li. Ho kuj me ntsis thooj li dab tsi tab tom mus kev nqis hav los kuj ho tsis thooj li thiab. Ces tus tij laug thiaj li tsa tes kiag rau tus kwv uas yog Xab hais tias, Me kwv Xab, mam mam mus kev me ntsis seb, zoo nkaus li tom wb hauv ntej muaj dab tsi lawm sub. Thaum no ces tus kwv uas yog Xab thiaj li mam mam mus kev zog, ces tus tij laug uas yog Xwm thiaj li nta loo nws rab phom, ces nws thiaj li mam mam nyas mus rau pem hauv ntej. Ua li cas tib pliag ntawd nkawd mus tshwm plaws rau ib nyuag qhov chaw mas yeej yog tias hav nplooj ntse mas npog luas lawm xwb. Ua li cas txawm pom sawv tsees tib tug nab raj kub sai mas siab thaj tsam li ntawm ib tawm neeg ntag, yeej loj heev li, luaj nkaus li yus tej ncaij puab ntug los yog tias yus tej kav hlaub ntug lawm. Ces tus tij laug thiaj li ntxhi kiag rau tus kwv hais tias, Nres ntawm koj. Ces tus tij laug thiaj li tua ib phom nrov nphaj ua nws hav zoov mas yeem los rau puag tim tej, ua rau nas noog mas khiav nroo nrooj ya zom zaws lawm xwb ntag. Ua li cas thaum ntawd mas tus nab uas nkawd tua ntawd mas tsis paub hais li cas li ntag, tsis paub tias nti rau pem rau nrad, ua rau lub hav iav ntawd mas txia dej cuag li cas lawm xwb. Ho cov niag nplooj ntse thiab cov nplooj qhuav ntawd mas yeej ploj tag ntua dej tag. Tej daim nplooj ntsuab ntsuab zoo nkauj los cia li daj tag li lawm ntag vim yog tias loj av tag li lawm xwb. Thiab yog tias tus nab ntawd kuj yog tus loj thiab ntev heev li ces thiaj li ua rau tus nab no nti tsis tawm ntawm lub hav iav ntawd los li thiab. Kuj yog tias ua rau tus nab no lub cev twb pib log lawm. Thaum tus nab no nti ces nws yeej pib log rau hauv lub hav iav hauv lawm, kuj yog tias nkos nkos thiab no na. Ces tus tij laug thiaj li hais kiag rau tus kwv hais tias, Me kwv, tsuag tsuag muab hnab phom los rau kuv tswm phom tam sim no, tsuag tsuag kuv yuav tuaj ib thib ntxiv soj, zoo nkaus li tus nab tsis tau sab thiab sub. Ces tus kwv mam li txo kiag tus kwv lub hnab ces tus tij laug mam li tshaib tsuag tsuag tau hnab phom. Ces tus tij laug thiaj li tswm tsuag tsuag phom peb teg tag nrho. Tus tij laug thiaj rov qab nqa hlo rau tua ib teg ntxiv, ua rau hav lub hav zoov ntawd mas yeem laws rau puag tim tej hav, puag tim tej ntav toj lawm xwb. Ces ua li cas mam li ua rau tus nab no ib nyuag zuav zog rau hauv lawm ntag. Tib pliag ntawd ces tus nab no mam li tuag kiag lawm. Thaum tus nab no tuag, ob kwv tij no mus saib mas yeej yog tias loj kawg nkaus li. Nkawd mas yeej tsis tau luag kov li, tib tug nab loj li loj tuag zoo nyoos rau ntawd es yus cia li cev tes mus kov mas yeej tsis tau luag kiag li. Ces tus tij laug thiaj li hais rau tus kwv hais tias, Me kwv Xab, wb muab luag qhov no lawm tid kom ib nyuag qhuav zog tso, es wb rauv taws rau, thiab wb muab hlawv, wb muab txiav ua yoj ua yav es wb muab luam muab qha es mus noj nram tsev seb. Yog tias txiv xeev los lawv tuaj no los wb muab qhov puav rau lawv es kom lawv thiaj li nkag siab hais tias wb tuaj mus plob lawm xwb no, es nkawd thiaj li tsis cem peb. Thaum tus tij laug hais li no xwb ces nkawd txawm muab tus nab ntawd luag los mus hlawv rau puag tim ntug tim no. Ib nyuag chim thaum nkawd twb muab tus nab ntawd hlawv tag lawm ces tus tij laug thiaj li mus khawb tau ib lub pas dej ces txawm txia tau cov dej ntshiab heev li los lawm. Ho tus kwv thiaj li nqa tus nab los mus txuav thiab los mus tseev tag, ces tus kwv thiaj li muab tus nab txiav ua yoj ua yav, ib ya mas yeej ntev li ib dos no lawm ntag. Ces tus tij laug uas yog Xwm thiaj li los hais rau tus kwv uas yog Xab hais tias, Me kwv, tsam no los wb twb muab tus nab hlawv tag thiab wb twb muab nab tseev tag lawm. Ces koj nyob zov tus nab thiab ib me pliag no ces koj muab tus nab txhoov, koj muab tus nab luam, es muab tus nab qha, ntshe wb yuav ev mus noj lawm puag nram zos thiab. Es koj nyob no ces koj txhob ntshai na. Zoo nkaus li muaj tus kauv tshe tshe puag sab tid tuaj thiab, es koj nyob ntawm no, kuv yuav mus nyas tus kauv tid saib puas tau tua tus kauv tid li cas. Yog tias kuv mus nyas tau tua tus kauv tid lawm ces tej zaum tag kis xwb ces wb yuav rov qab mus tsev lawm, vim tias wb twb tau nqaij ntau txaus ev lawm thiab. Ho yog tias kuv tua tsis tau tus kauv tid no ces tej zaum ntshe wb yuav plob li ob peb hnub tso wb mam li mus. Es koj nyob no ces koj txhob ntshai, tej zaum ntshe kuv yuav mus nyas tus kauv li ntev tsawv kuv mam li los, es koj ua hauj lwm li kuv qhia koj na. Thaum tus tij laug hais li no tag nrho xwb ces tus tij laug txawm tau mus lawm. Ces tus kwv nkees nkees, tus kwv thiaj li tau los pua tau ib qho chaw nyob rau ntawm ib lub niag hauv paus ntoo. Ces tus kwv thiaj li tau mus pw nyob rau ntawm ib nyuag pliag ua li cas, txawm hnov ib lub suab mas nrov txawv heev li thiab. Ua rau tus kwv tsim dheev los txog ntua, thaum tus kwv tsim dheev los txog ntua ua li cas tus kwv ntsia, ho pom ib tug nab mas loj heev li. Tus nab no mas ntxim li tias yog tus txiv ntawm tus nab uas nkawd twb muab tua tuag thiab nkawd twb muab txhoov tag ntawd lawm ntag. Ua li cas tus nab no nws los txog ntua rau ntawd, ces nws txawm muab tus nab uas ob kwv tij Xab thiab Xwm no nkawd twb muab tua thiab nkawd twb muab txiav ua yoj ua yam ntawd lawm. Ces nws txawm muab cov niag ua yoj ua yam ntawd coj los mus tso zoo nkaus li qub, zoo nkaus li tus nab li qub. Nws txawm muab ib ya coj los mus tso rau ib tog, muab tso sib txuas zoo nkaus li tus nab thaum tsis tau mag txiav li ntag no na. Ua li cas tus nab uas tsis tau mag tua ntawd, nws txawm cia li ntuav kiag tau ib hwj tshuaj mas txawv heev li, ntsuab xiab xwb ntag. Ces nws txawm muab hwj tshuaj no coj los mus ywg rau tus niam nab los yog tias tus nab uas twb tau txiav ntawd lawm. Tab sis mas thaum tus kwv pom li no, ua li cas tus nab ntawd los yeej tsis nco qab ntsia tus kwv uas pw rau sab tid li thiab. Tib pliag ntawd xwb ua li cas tus nab uas nkawd twb muab tua tuag, nkawd twb muab hlawv tag muab txiav ua yoj ua yam ntawd lawm, nws ho cia li ciaj rov qab los li lawm thiab. Tsis tas tus kwv tsis nco qab ntsia thiab tus kwv twb meej pem tsis tau li lawm. Tus kwv ces twb yuav luag tsis nco qab nyob rau ntawm lub pob ntoo ntawd lawm thiab. Tus kwv ntsia ua li cas tus nab uas nraug tua ntawd txawm cia li rov qab ciaj los lawm, ho txawm cia li ciaj los zoo li qub lawm thiab. Ces txawm pom tus nab uas nkawd muab tua tuag ntawd rov qab ciaj ntawd txawm hais kiag rau tus nab loj zog hais tias, Ub, koj txiv, ua li cas koj cawm tau kuv lawm? Zoo nkaus li kuv twb raug neeg muab tua thiab kuv twb raug lawv muab txiav ua yoj ua yam tag lawm sav, thiab lawv twb muab kuv hlawv tag lawm sub sav. Es puas yog tias koj twb cawm tau kuv lawm los yog tias kuv ntsib koj hauv dab teb lawm xwb na? Ces tus nab loj zog ntawd txawm hais rau tus nab me zog hais tias, Koj niam, yog kawg los mas, kuv twb cawm tau koj lawm, saum no cia saum yaj tiag tiag os. Ces tus niam nab txawm nug tus txiv nab hais tias, Ab koj txiv, es yog koj siv hwj tshuaj dab tsi los mus cawm kuv, thiab koj siv hom tshuaj twg los mus cawm kuv ua li cas koj ho cawm tau kuv ciaj rov qab los lawm thiab, ua li cas yuav zoo ua luaj li? Ces tus txiv nab no txawm qhia rau tus niam nab hais tias, Kuv yeej muaj ib hwj tshuaj uas yog hwj tshuaj hnub hwj tshuaj hli. Hwj tshuaj no mas yeej yog tias peb cov nab no mus txeeb puag saum lub hnub lub hli los lawm ntag, es kuv tsis tau qhia rau koj xwb. Hwj tshuaj no mas yuav cawm tau tib neeg txoj sia thiab yuav cawm tau ib txoj sia zoo heev li. Ib yam tsiaj twg los yog tias tsuas muaj txoj pa muaj txoj sia lawm xwb ces nws yeej cawm tau tag nrho, txawm yuav tuag zoo li cas los lawv yeej laib tag nrho. Tab sis mas koj txhob muab tso rau ntawm tej ntev, yog tias koj lam muab tso rau ntawm tej ntev ntev ces nws yuav txawj ya rov qab mus rau puag saum lub hnub lub hli lawm thiab. Thaum ob niam txiv nab sib sib tham li no ces nkawd txawm sib sib tham, nkawd txawm mus zus mus zus rau puag nram ub lawm. Ua li cas tus kwv mam li tsim dheev los txog ua li cas tus kwv ntsia rau ntawd yeej tsis pom tus nab li lawm tiag. Tiam sis mas tus kwv ntsia ua li cas ho pom hwj tshuaj mas ntsuab ntsuab nyob rau ntawd, ntxim li yog tias ob niam txiv nab no tsis nco qab nqa tiag. Ces tus kwv mam li nco tau cov lus uas tus kwv ua yog toog thiab tus kwv pom li ntawd thiab tus kwv hnov li ntawd, ces tus kwv mam li khaws nkaus hwj tshuaj ntawd los mus ntsaws kiag rau hauv tus kwv ib lub hnab uas tus kwv ev ntawm xub ntiag ntawd lawm. Thaum ntawd lawv twb ntev tsawv li 5 xuab moos twb yuav tsaus ntuj lawm ntag, mam li pom tus tij laug los txog. Thaum tus tij laug los txog ua li cas ho tsis pom tus nab lawm. Ces tus tij laug thiaj li nug tus kwv hais tias, Ub, me kwv Xab, ua li cas ho tsis pom tus nab lawm es yog nab mus dab tsi lawm thiab? Los yog tias koj tsaug zog twb muab dab tsi los muab kwv noj tag lawm na? Los yog tias koj twb muab noj tag lawm, ua li cas ho tsis pom nyob qhov twg li? Ces tus kwv thiaj li hais rau tus tij laug hais tias, Ub, tij laug, puag ta no yog tias kuv tsis tuag ces twb yog zoo kawg nkaus li lawm. Ua li cas kuv txawm pom ib tug nab mas loj heev li los mus cawm tau tus niam nab lawm tiag. Ces tus kwv mam li qhia ib puas tsav yam rau tus tij laug tag ces tus tij laug thiaj li hais rau tus kwv hais tias, Ub, kuv tsis ntseeg koj, kuv mus tau li plaub tsib xuab moos no xwb es koj txawm sim muab noj tag lawm, mas kuv tsis ntseeg koj li. Yeej yog koj muab noj tag lawm xwb, yeej tsis muaj yam tsiaj twg uas yuav muab tua tuag lawm es nws yuav ciaj tau rov qab los. Wb twb muab tseev muab hlawv muab txhoov tag lawm es nws ho ciaj tau li cas thiab? Kuv tsis ntseeg koj, txij hnub no lawm tod ces kuv yuav yug tsis tau koj mus ntxiv lawm. 5 xuab moos no xwb es koj xam maj muab noj tag nrho li ntawd. Ib tug nab loj li loj nqaij ntau li ntau, ntxim li twb yuav ev mus noj li plaub tsib hnub nram tsev lawm thiab, tiam sis mas koj tib chim xwb koj twb muab noj tag lawm. Ces kuv ua tij kuv yuav yug tsis tau koj mus ntxiv lawm, es txij hnub no lawm tod ces wb tsis yog kwv tij, koj txhob raws kuv lawm na. Thaum tus tij laug hais li no xwb ces tus tij laug txawm tau rov qab los mus tsev thiab khiav los mus rau puag nram txiv xeev laus liaj lawm thiab. Tab sis mas tus kwv txawm yuav raws tus tij laug los tus tij laug yeej tau phom ntshis yuav tua ces txawm tua tiag tiag li ntag. Tus kwv quaj thov npaum li cas los tus tij laug ces nws yeej tsis keev li lawm ntag. Ces tus kwv tsis paub ua li cas, tus kwv tsis paub mus tog twg thiab tus kwv twb tsis tau luag li, los tus kwv lam nyob tus kwv ib leeg nyob rau puag pem hav zoov, tsis paub mus tog twg li thiab. Ces tus kwv mam li mus rau qhov mus rau qhov tom ntej rau tom ntej, lam mus tom ntej rau tom ntej, lam mus. Thaum no tus kwv tsis pom qab mus qhov twg li lawm, ces tus kwv thiaj li ua ib siab pw rau ntawm qhov chaw uas tus kwv nkawd tua tus nab ntawd ib hmos tag kis kaj ntug. Ces tus kwv sawv los txog ua li cas lub hnub twb tawm puag saum ub tej hav zoov tej ces nas noog twb quaj nrog nrooj lawm. Ces tus kwv mam li tau taug kev thiab tau peem tau tsoo hav zoov mus tom ntej rau tom ntej lawm xwb. Ua li cas tus kwv mus mus ib hnub ua li cas tus kwv txawm cia li mus pom ib tug nas twm ua cas ho tuag poob ntxeev tiaj kus rau hauv av. Thaum tus kwv pom tus nas twm tuag poob li no rau hauv av ntxeev tiaj kus lawm, ces tus kwv mam li cev tes mus khaws los saib no ua li cas tus nas twm no twb tuag ntev tsawv lawm, tus nas twm no ces twb txhav tag lawm ntag. Ces tus kwv los yog hais tias tub ntsuag Xab no nws thiaj li muab tus nas twm coj los mus tso zoo zoo rau saum yav cav. Tub ntsuag Xab xav xav ib pliag, tub ntsuag Xab thiaj xav tau hais tias, Ab, tam sim no kuv tij laug los tsis yuav kuv lawm. Yog tias kuv tseem tsis pab kom tau tus nas twm no ciaj los mus ua kuv phooj kuv ywg, los mus ua kuv kwv kuv tij thiab, ntshe kuv yuav tsis tau luag nyob rau hauv lub hav zoov hav tsuag thiab lub roob no lawm lauj. Vim tam sim no ces kuv zoo nkaus li ib tug mab qus uas nyob rau hav zoov hav tsuag nrhiav noj rau hav zoov hav tsuag lawm xwb. Ces cia kuv lam cawm li puag ta kuv pom, es saib kuv puas yuav cawm tau tus nas twm no lawm xwb lauj. Ces tus tub ntsuag no nws txawm thau kiag tau nws hwj tshuaj uas yog nws nqa ntawm tus nab los. Ces nws txawm muab hwj tshuaj no qhib tau ib qho, ces nws txawm muab nrog peb tees rau tus nam twm no me ntsis xwb ua li cas ib nyuag chim ntawd tus nam twm no nws txawm ciaj sia los lawm tiag. Thaum tus nam twm ciaj sia los lawm, ces tus nam twm no xav tsis muaj leej twg kiag li, xav ua li cas txawm pom tub ntsuag Xab ib leeg xwb. Ces tus nam twm no thiaj li hais rau tus tub ntsuag Xab hais tias, Ub, tus tij laug, puas yog koj cawm tau kuv txoj sia lawm? Ces tub ntsuag Xab thiaj li hais rau tus nam twm no hais tias, Yog kawg, kuv yog tus cawm tau koj txoj sia. Ces tus nam twm no thiaj li hais rau tub ntsuag Xab hais tias, Ub, tij laug, ua koj tsaug ntau ntau uas koj tseem cawm tau kuv txoj sia lawm thiab. Txij hnub no lawm tod ces kuv yuav ua koj phooj koj ywg, yuav ua koj kwv koj tij, yuav ua koj ib tug kwv nrog nraim koj. Kuv yuav raws koj qab soj koj lw, koj mus txog qhov twg los kuv yuav pab kom tau koj. Koj muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv los tsis txhob siab deb thiab tsis txhob siab me rau kuv kiag li. Thaum no ces nam twm thiab tub ntsuag Xab nkawd ob leeg thiaj li tau ua phooj ua ywg, ces nkawd thiaj li tau taug kev tuaj mus ntxiv lawm. Nam twm txawm nkag mus nyob rau hauv tus tub ntsuag Xab no lub hnab lawm thiab. Ces nkawd twb mus mus rau hnub thib ob lawm ua li cas nkawd txawm mus pom ho muaj ib tug nab ntsuab tuag tib pob rau saum ib ceg khaub. Ces tub ntsuag xav xav ib nyuag chim, tub ntsuag thiaj li khaws nkaus tau tus nab ntawd los mus tso kiag rau ntawm ib lub pob zeb. Tub ntsuag Xab thiaj li xav zoj tias, Ab, ntshe kuv yuav cawm kom tau tus nab no lauj. Nyob tsam ces kuv ho mus ncaj rau tej ntug dej loj es kuv ho hla tsis tau thiab. Ces tub ntsuag Xab thiaj li ua ib yam nkaus ntag, nws txawm muab nws hwj tshuaj coj los mus ywg ua peb tees rau tus nab no tag. Tib pliag ntawd xwb ua li cas tus nab txawm tsim los lawm. Thaum tus nab tsim los txog ces tus nab thiaj li hais rau tus tub ntsuag Xab no hais tias, Ub, tij laug, koj puas yog tus cawm tau kuv txoj sia? Vim ntawm no tsuas muaj koj thiab kuv xwb. Ces tub ntsuag Xab thiaj li hais rau tus nab ntsuab no hais tias, Yog kawg, kuv yog tus cawm tau koj txoj sia kawg. Ces nab ntsuab thiaj li hais rau tus tub ntsuag Xab no hais tias, Yog li ntawd no ua koj tsaug nawb tij laug, koj yog ib tug neeg uas muaj lub siab dawb thiab siab zoo heev li, koj cawm tau kuv txoj sia ib zaug lawm. Txij hnub no lawm tod ces kuv yuav soj koj qab taug koj lw. Koj ua dab tsi los kuv yuav pab koj ua, yog koj muaj kev nyuaj siab txhob ua siab deb, sab laj rau kuv uas yog koj tus kwv. Kuv yuav pab koj txhua lub sij hawm vim koj cawm tau kuv txoj sia ib zaug lawm. Ces tub ntsuag Xab thiab nab ntsuab thiab nam twm lawv txawm tau ua phooj ua ywg ces lawv txawm tau taug kev tuaj mus ntxiv lawm thiab. Ua li cas lawv tuaj tuaj ib hnub ces lawv txawm tuaj txog ntua rau ib lub hav iav mas yeej muaj qhaus thiab qos dej mas yeej nplawg ntias ntsuab xiab xiab xwb ntag. Ua li cas tub ntsuag txawm pom muaj ib tug qav ho tuag tib pob tshuav txha lawm xwb. Tiam sis mas tub ntsuag yeej paub hais tias tus qav no ces yeej yog qav ntsuab lawm ntag. Ces tub ntsuag Xab thiaj li khaws tau tus qav no cov pob txha los mus saib saib. Tub ntsuag thiaj li lam xav hais tias, Ab, ces kuv sim muab cawm seb cawm puas tau lawm lauj, thaum no tshuav cov pob txha lawm xwb es yuav tias cawm puas tau li lawm lauj. Ces tub ntsuag Xab thiaj li muab tus nas twm no cov pob txha coj los tso ua ib pawg. Ces tub ntsuag Xab thiaj li muab ywg ob peb tees rau ua li cas yeej tsis pom co, yeej tsis pom yuav ciaj li cas li lawm. Ib nyuag chim ntawd ces tub ntsuag Xab txawm rov qab ywg ib qho ntxiv thiab, los yeej tsis ua li cas li thiab. Ces tub ntsuag Xab txawm pw ib hmos rau ntawd ib nyuag chim kaj ntug, ua li cas txawm hnov qav quaj quaj lawm tiag. Ces tub ntsuag Xab mam li sawv los saib no ua li cas ho yog ib tug qav ho twb ciaj thaum twg lawm thiab. Ces tus qav no thiaj li nug tus tub ntsuag Xab no hais tias, Ub tij laug, koj puas yog tus cawm tau kuv txoj sia? Vim ntawm no muaj koj ib leeg xwb. Ces tub ntsuag Xab thiaj li teb rau tus qav no hais tias, Yog kawg, kuv yog tus cawm tau koj txoj sia kawg. Ces qav thiaj li hais ib yam nkaus thiab. Ces qav thiab nab thiab nrog rau nas twm thiab tub ntsuag lawv plaub leeg no, lawv txawm tau taug kev tuaj mus ntxiv lawm thiab lawv txawm tau ua phooj ua ywg. Lawv txoj kev phooj kev ywg mas yeej zoo heev li, sib pab heev li. Ces tub ntsuag zoo nkaus li ib tug mab qus uas nyob nrog hav zoov hav tsuag ua phooj ywg nrog tej tsiaj tej txhu qus tej tsiaj nruab nrag lawm xwb. Thaum no tus kwv thiab nas twm thiab qav thiab nab lawv ua phooj ywg, ces lawv txawm mus nrhiav noj ib lub zoov dhau ib lub zoov. Ua li cas muaj ib hnub ces lawv txawm mus mus txawm hnov suab paj, suab nruas, suab neeg los yog peb Hmoob cov suab paj nruag ntawd mas yeej nrov doog ntiaj rau puag sab nraum ub tuaj xwb. Ces tub ntsuag thiaj li hais rau nab tib qav lawv sawv daws hais tias, Ab nas thiab nab tib qav, peb ua phooj ywg zoo tag npaum li no, nej puas hnov dab tsi nrov puag sab nraud tuaj? Ces lawv txawm teb hais tias, Hnov kawg. Ces tub ntsuag thiaj li hais ntxiv rau lawv hais tias, Yog li no nej puas kam no peb sawv daws mus saib, peb mus xyuas kiag saib yog dab tsi tiag tiag yom? Ces lawv sawv daws txawm teb hais tias, Tij laug, koj hais li cas los yeej mus tag nrho, vim koj twb pab tau peb lawm. Thaum no ces tub ntsuag thiab nab thiab nas thiab qav lawv sawv daws lawv txawm tau taug kev ceev nrooj los mus rau puag nraum qhov uas hnov suab poj nruag nrov zom zaws nraum no. Thaum lawv los mus tshwm plaws ua li cas, lawv ho los mus txog ntua rau ib lub vaj loog huab tais mas kuj yog hais tias loj thiab siab nra ia xwb ntag. Kuj yog tias vam meej kawg nkaus li, tub ntsuag lawv yeej tsis tau pom dua kiag li thiab. Ces lawv ho pom ua li cas ho muaj ib tug yawg laus tab tom cheb tsev ib leeg nyob rau puag sab nraum no xwb. Cov suab poj nruag ntawd txawm cia li ntsiag tag lawm ho tsis hnov lawv qw li cas li lawm. Ces tub ntsuag thiaj li hais rau nab thiab nas thiab qav lawv sawv daws hais tias, Nej nkag mus nyob nram kuv lub hnab no, nej tsis txhob tawm los kiag li na, es kuv yuav mus nrog tus yawg laus laus nrad tham, saib zog ua li cas cas nws ho nyob ib leeg lawm xwb, es lub tsev no loj tag npaum li no puas yog tias nws ib leeg nyob xwb no? Ces nab thiab nas thiab qav lawv sawv daws thiaj li nkag mus nyob rau lub hnab tag lawm. Ces tub ntsuag thiaj li mus hais rau tus yawg laus laus no hais tias, Txiv ntxawm nyob zoo, ntawm no kuv lub npe hu li Xab no, kuv nyob ntuj su twb tom tog tuaj. Kuv yog ib tug tub ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv puag thaum yau yau los mus lawm, es hnub no kuv tsoo hav fab hav zoov, hav fab hav ntxov twb mus txog ntua rau ntawm no, kuv kuj tau hnov ua li cas yuav hnov suab poj nruag nrov ua luaj li, kuv thiaj li tau los mus saib saib muaj dab tsi no. Ua li cas thaum kuv los txog pom koj ib leeg xwb twb ho ntsiag tag lawm, es koj puas kam qhia rau kuv hais tias nej lub zos, nej lub vaj loog, nej lub zos no yog muaj dab tsi tshwm sim tiag tiag no? Ces tus yawg laus laus no thiaj li hais tias, Ub, me tub, ntawm no mas tsis yog peb lub zej lub zos, tsis yog li cas na, ntawm no yog peb lub vaj loog huab tais. Tab sis mas peb tus txiv huab tais no ces nws yeej tsis muaj ib leeg tub li, thiab nws yeej tsis muaj ntxhais coob kiag li thiab, nws tsuas muaj tib tug ntxhais xwb kuj yog tias nws hlub kawg nkaus li. Tab sis mas txiv xeev laus tus ntxhais ntxawm ntawd ces muaj ib hmo nws pw xyov tias yog li cas, nws txawm cia li tsis sawv li lawm, thiab yeej tsis ua pa, lub plawv los yeej tsis dhia li lawm thiab. Ces txiv xeev laus tus ntxhais ntxawm ntawd twb tuag tau xya niaj xya xyoo no lawm los yeej tsis tsim li. Tab sis mas ua li cas ho yeej tsis lwj li thiab, tej diav ncauj yeej tsis o, qhov muag yeej tsis tawm, yeej tsis pom nws lwj qhov twg kiag li, yeej tsis tsw qhov twg kiag li thiab. Ces peb los thiaj li tau quaj kawg nkaus li. Txiv xeev laus nkawd los yeej tau zov ntev los mus tau ntau xyoo lawm, lawv twb mus nrhiav ntau tus txiv neeb ntau tus txiv yawg tuaj mus saib mus xyuas lawm los yeej tsis pom dab tsi li. Tab sis mas yeej tuag tau xya niaj xya xyoo no lawm los yeej tsis tsw dab tsi, yeej zoo nkauj li qub, yeej tsis o li thiab. Ces tub ntsuag thiaj li mam li hais rau tus yawg laus laus no hais tias, Ab txiv ntxawm, yog koj tsis xav li cas no, koj pab mus hais txiv xeev laus tuaj es kuv xav nrog txiv xeev laus tham thiab kuv xav mus saib txiv xeev laus tus ntxhais ua li puas tau. Ces tus yawg laus laus no thiaj li hais tias, Tau kawg, es koj nyob ntawm no tos tib pliag na, kuv mam li mus hais txiv xeev laus tuaj ntsib koj no. Thaum tus yawg laus laus no nkag mus rau tsev ib pliag lawm, ua li cas txawm pom tus yawg laus laus no mus hais tau txiv xeev laus tuaj txog. Txiv xeev laus kuj yog tias txais tos tub ntsuag lawv sawv daws zoo heev li. Ces tub ntsuag los kuj yog ib tug uas tau pom txiv xeev laus nyob rau tom qhov uas tub ntsuag zov zov nyuj tod, ces tau muaj tub qhe hais tias hawm txiv xeev laus li cas lawm. Ces tub ntsuag thiaj li hawm kiag txiv huab tais hais tias, Thov hawm txog koj txiv huab tais. Ntawm no kuv lub npe hu li Xab no, kuv yog ib tug tub ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv puag thaum tseem yau yau los mus lawm. Kuv zov txiv xeev laus tej liaj tej tsiaj tej txhu xwb, tab sis mas hnub no kuv tsoo hav zoov hav fab hav ntxhov tuaj txog ntawm no, kuv tau hnov tias koj muaj ib tug ntxhais tuag tau xya niaj xya xyoo lawm es yeej tsis tsim kiag li no, tab sis mas ho kuj tsis tsw tsis piam tsis lwj li thiab no. Es kuv xav tuaj mus saib thiab kuv muaj lub tsam peev xwm uas yuav tsa tau nws sawv. Ces txiv huab tais thiaj li hais rau tus tub ntsuag Xab no hais tias, Ub, koj puas yuav muaj lub tsam peev xwm uas yuav tsa tau kuv tus me ntxhais sawv mas? Kuv tus me ntxhais mas yeej tuag tau xya niaj xya xyoo, yeej tsis lwj tsis lwj, tsis tsw tsis zoo li cas, zoo nkauj rhi li qub tiag tiag li ntag, yeej muaj tseeb li koj hais thiab koj hnov kawg. Yog tias koj muaj lub tsam peev xwm yuav tsa tau nws, ces kuv yuav txais koj los ua kuv ib tug vauv, thiab kuv yuav muab kiag kuv tus ntxhais rau koj yuav tuav kuv lub vaj loog no ntag hos. Yog tias koj hais npaum li koj lawm ces lam kuv qab los hauv no. Thaum no ces nas thiab nab thiab qav lawv txawm dhia zom zaws ua ntej, ho tub ntsuag thiab txiv xeev laus nkawd txawm lawv qab nram no. Thaum los mus txog ntua rau ntawm no ua li cas Tub ntsuag ntsia ua li cas ntxhais nkauj ntxawm mas pw tib tug me zoo nkauj rhib, ntsej muag liab ploog di ncauj liab plaws, cov plaub muag mas tseem dub dub zoo zoo nkauj heev li, yeej tsis lwj tsis tsw li tiag, tiam sis mas yeej tsaug zog tsis ua pa plaws tsis dhia li lawm thiab. Ces tub ntsuag ntsia ntsia tag tub ntsuag thiaj li khaws nkaus tau tub ntsuag poom tshuaj hauv tub ntsuag lub qab hnab los. Ces tub ntsuag thiaj li muab ntxhais nkauj ntxawm lub quav ncauj nyem kiag rua kiag, ces tub ntsuag thiaj li muab hliv kiag tag nrho rau hauv ntxhais nkauj ntxawm lub qhov ncauj lawm ntag. Ces tub ntsuag thiaj li muab ntxhais nkauj ntxawm lub caj pas nyem kom cov dej los yog tias cov kua ntawd nkag mus rau tom nkauj ntxawm lub cev ntag no. Ua li cas tib chim ntawd xwb ntxim li tias cov tshuaj ntawd twb mus thawm tag lawm. Ua li cas txawm pom ntxhais nkauj ntxawm ob sab tes mas txawm co co lawm tiag. Tib pliag ntawd ua li cas ntxhais nkauj ntxawm txawm cia li sawv tsees, ua li cas ntxhais nkauj ntxawm ho nquag plias, thiab ntxhais nkauj ntxawm ua li cas ho zoo li xis neej li qub, thiab zoo nkaus li nkauj ntxawm yeej tsis hnov tshaib plab kiag li. Ces txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd mam li los plhws kiag nkauj ntxawm hais tias, Me ntxhais, koj twb tsim lawm los ua li cas koj yuav pw ntev ua luaj li? Ua rau koj niam thiab koj txiv peb sawv daws mas txhawj koj kawg nkaus li, tsis hais cov niam txiv lub npej pej xeem sawv daws, cov tub mab tub qhe niam tsev sawv daws mas yeej txhawj thiab hlub koj heev li. Ua rau nkauj ntxawm tsis nkag siab kiag li, ces nkauj ntxawm thiaj li hais rau txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd hais tias, Niam thiab txiv, es yog ua li cas rau neb? Peb nyuam qhuav pw nag hmo sawv los hnub no xwb ua li cas nej sawv daws yuav tuaj zov kuv coob ua luaj li, thiab zoo nkaus li nej sawv daws mas yeej ntsia kuv zom zaws xwb, thiab neb tseem hais li ko thiab yog ua li cas tiag tiag no? Niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd mam li qhia rau nkauj ntxawm hais tias, Me ntxhais, koj twb tuag tau xya niaj xya xyoo no koj twb tsis tsim li, tab sis mas koj kuj tsis lwj tsis tsw li thiab. Yog li ntawd tus tub ntsuag no, nws yog tus tub ntsuag khaub hlab xwb, nws lub npe hu li Xab no, nws yog tus cawm tau koj txoj sia lawm. Ces hnub no kuv yuav muab koj ua tshoob nrog nws, yuav muab koj yuav nws na. Ces koj yeej tuag tau xya niaj xya xyoo no lawm es twb yog nws twb cawm tau koj xwb, es thov koj txhob dwb koj niam thiab koj txiv wb cov lus nawb mog. Thaum no ntxhais nkauj ntxawm thiaj li hais rau txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd hais tias, Tsis ua li cas, neb ua niam ua txiv neb hais li cas los kuv yeej yuav li ntawd. Es kuv twb yog tuag tau xya niaj xya xyoo lawm tiag tiag los? Ces lawv sawv daws thiab nrog rau niam huab tais thiab txiv huab tais thiaj li hais tias, Yog kawg, koj yeej tuag tau xya niaj xya xyoo lawm. Koj sim mus saib seb nyob rau nraum zoov nraud ces yeej hloov pauv txhua yam deb heev li lawm lauj. Ces nkauj ntxawm mam li mus ncig tej qhov rai, mus ncig vaj ncig tsev tag, nkauj ntxawm thiaj li ntseeg hais tias yeej yog nkauj ntxawm tuag tau xya niaj xya xyoo lawm. Ces tub ntsuag thiab nkauj ntxawm nkawd txawm tau los ua rooj tshoob thiab txawm tau los mus sib yuav, ua nqaij ua hno noj mas lom zem xauv npo xwb. Tub ntsuag lub neej txawm cia li tau los mus ua ib tug txiv huab tais kav rau lub teb chaws ntawm no, thiab tau tuav txiv huab tais tej liaj ia teb chaws mas dav kawg nkaus li, vim yog txiv huab tais yeej tsis muaj txog ib tug ntxhais uas yuav hlob yuav yau tus ntxhais ntxawm no li lawm thiab, thiab yeej tsis muaj ib tug tub li uas yuav los tuav tau li thiab. Ces tub ntsuag tau yuav ntxhais nkauj ntxawm lawm, ces tub ntsuag thiaj li tau lub vaj loog no thiab tau yog txiv huab tais kiag lawm. Thaum tub ntsuag twb tau los mus yuav nkauj ntxawm tau muaj xya lub xyoo tom qab no ntxiv lawm thiab, ces muaj ib hnub tub ntsuag thiaj li hais rau nkauj ntxawm hais tias, Nkauj ntxawm, hnub no es koj nyob zov vaj zov tsev saib cov niam txiv lub npej pej xeem sawv daws, es hnub no kuv yuav rov qab mus saib kuv tus tij laug rov qab mus nrhiav nws. Txawm zoo thiab phem los nws kuj yog kuv ib tug tij laug kiag ntawm ko taw, koom niam koom txiv koom hlab koom ntawv kiag lawm thiab. Es kuv yuav mus saib mus xyuas seb nws noj qab nyob zoo li cas, nws puas noj qab nyob zoo, nws nyob li cas lawm, nws puas nco txog kuv li kuv nco txog nws thiab. Ces tub ntsuag txawm hais ntxiv rau nkauj ntxawm hais tias, Koj nyob no ces koj tsis txhob qhib lub hnab nyob rau pem lub me loos pem kuv hauv ncoo pem kiag li. Txawm yuav muaj dab tsi nyob rau hauv tseem ceeb thiab tsis tseem ceeb los koj tsis txhob saib kiag li nawb mog. Thaum tub ntsuag hais li no tag nrho xwb ces tub ntsuag nrog rau nab thiab nas thiab qav lawv txawm tau taug kev tuaj mus lawm. Lawv twb tuaj tau muaj xya hnub xya hmo ua li cas lawv mam li tuaj txog ntua rau txiv xeev laus daim teb uas tub ntsuag Xab thiab tub ntsuag Xwm nkawd ob kwv tij txom txom nyem es nkawd zov txiv xeev laus tej tsiaj txhu ntawd. Ua li cas ho txawm cia li phob xuav twb tsis pom ib tug nyuj, twb tsis pom tej vaj tej tsev, twb ciaj hav paj dawb tag lawm. Ces tub ntsuag twb cem tsis tau li hais tias qhov chaw no yog qhov chaw twg, qhov chaw no yog qhov twg li lawm. Tub ntsuag xav xav, tub ntsuag tsis pom qab ua zaj twg, ces tub ntsuag thiaj li quaj quaj tag. Tub ntsuag thiaj li mam li mus txog ntua rau puag tom zos, puag tom txiv xeev laus tej tsiaj tej txhu nyob, puag tom zos loj tom no no ua li cas, ho mam li pom txiv xeev laus tej tsiaj tej txhu ces twb rov qab los mus nyob rau puag tom zej tom zos tom no tag lawm. Ces tub ntsuag mam li mus nug txiv xeev laus hais tias, txiv xeev laus, es kuv tus tij laug Xwm nws mus qhov twg lawm ua li cas ho tsis pom nws li? Ces txiv xeev laus yeej tsis xav nrog tub ntsuag Xab tham kiag li. Ces txawm muaj ib tug poj niam los hais rau tub ntsuag Xab hais tias, twb yog tias thaum neb mus plob ntawd lawm ces tsis pom koj los li lawm thiab, ho txiv xeev laus tej tsiaj tej txhu los txawm cia li ploj tag lawm. Ces kuj yog tias ua rau txiv xeev laus mas npau taws heev li. Ces txiv xeev laus thiaj li tsis yuav neb ob kwv tij los ua hauj lwm rau txiv xeev laus lawm. Ces txiv xeev laus thiaj li tau muab koj tus tij laug ntiab. Niaj hnub no ces tsuas pom thiab tsuas hnov moo hais tias koj tus tij laug ces ua neeg zov zej zov zos khaws khwb nyiab thiab thov noj thov haus neeg yeej tsis nyiam kiag li. Ces tub ntsuag Xab thiaj li nug hais tias, yog li no kuv tus tij laug nyob qhov twg lawm? Ces tus poj niam ntawd mam li qhia hais tias, koj tus tij laug ces nyob rau hauv peb lub zos no xwb os. Thaum no ces tub ntsuag Xab yeej maj maj mus nrhiav tau tub ntsuag Xab tus tij laug Xwm kiag lawm ntag. Ces tub ntsuag Xab thiaj li nug tub ntsuag Xwm hais tias, tij laug, ua li cas koj yuav txom nyem ua luaj li no li lawm? Thaum ub uas koj tsis yuav kuv ntawd, koj niam muab kuv ntiab lawm es koj los txog koj lub neej ho zoo li cas lawm thiab? Ces tus tij laug uas yog tub ntsuag Xwm thiaj li piav hais tias, me kwv, kuv thov txim thiab uas hnub ntawd kuv lub siab kub heev li lawm, ib tug niag nab xwb tsis tsim nyog kuv yuav muab koj thiab kuv wb txoj kev kwv tij txiav li no. Thiab ua ntej ntawd wb yuav mus plob, koj twb hais rau kuv lawm hais tias nyob tsam txiv xeev laus tej tsiaj tej txhu ho dim li cas thiab, ces kuv yeej tsis ntseeg koj li. Ces thaum wb mus plob es kuv ntiab koj ntawd kuv los txog tsev ua li cas txiv xeev laus cov tsiaj ho raug ob tug tsov muab tom lawm thiab. Ces txiv xeev laus thiaj li tau muab kuv ntiab, tsis pub kuv zov, tsis pub kuv ua dag ua zog lawm, ces kuv txawm cia li los mus ua ib tug neeg txom txom nyem, tsis muaj noj tsis muaj hnav tsis muaj tsev nyob li lawm. Ces tub ntsuag Xab xav xav, tub ntsuag Xab thiaj li hais rau tub ntsuag Xwm hais tias, tij laug, txawm li cas los phem thiab zoo los koj thiab kuv wb yog ob kwv tij koom hlab koom ntawv koom niam koom txiv kiag ntag. Hnub no koj tsis muaj chaw nyob lawm los koj mus nrog kuv nyob, es wb rov qab mus nyob zoo li qub xwb os. Tub ntsuag Xab thiab tub ntsuag Xwm nkawd sib sib tham li no xwb, ces tub ntsuag Xab thiaj li tau coj tub ntsuag Xwm los mus nrog tub ntsuag Xab nyob lawm. Thaum lawv los txog ntua rau tom vaj loog huab tais tom no, ces tub ntsuag Xab nws thiaj li mus tshawb nws lub vaj loog saib puas pom nws hwj tshuaj lawm no. Ua li cas nws mus saib mus xyuas yeej tsis pom dab tsi li lawm, khoob nplug lawm xwb. Ces tub ntsuag Xab thiaj li nug ntxhais huab tais hais tias, koj niam, koj twb muab kuv hwj tshuaj rau twg lawm los yog tias koj muab khaws cia lawm xwb na? Ces nkauj ntxawm txawm qhia rau tub ntsuag Xab hais tias, koj txiv, twb yog kuv tsis mloog koj hais es kuv mus qhib koj lub me loos saib no ua li cas koj hwj tshuaj txawm cia li txawj ya rau puag saum ntuj, ces kuv yeej ncav tsis cuag ntes tsis tau kiag li. Ces nws txawm cia li ya qeeb zus qeeb zus siab zus siab zus rau puag saum ub lawm, ces txawm cia li mus ploj rau puag saum lub hli nram nrab saum lawm tiag. Ces tub ntsuag thiaj li hais tias, koj niam, qhov ntawd ces twb yog qhov uas kuv cawm tau koj txoj sia ntag. Yog tsis muaj hwj tshuaj ntawd xyov tes koj puas tseem yuav tsim tau los muaj hnub no li thiab. Ua li cas koj yuav muab kuv hwj tshuaj uas kuv cawm cawm tib neeg txoj sia ntawd ua dim lawm lauj? Thaum no los nas thiab naj thiab qav lawv twb mus ncig noj ncig haus tag lawm. Ces muaj ib hnub tub ntsuag nyuaj siab heev li, tub ntsuag thiaj li mus hu nas thiab naj thiab qav lawv los txog. Ces tub ntsuag thiaj li hais rau nas thiab naj thiab qav lawv hais tias, ab nas thiab nab, kuv nyuaj siab heev li, twb vim yog hais tias nej niam tij tau qhib kuv lub thawv, ces tau muab kuv hwj tshuaj kuv cawm nej txoj sia ntawd ya mus rau saum qaum ntuj lawm, es kuv tsis muaj tsab peev xwm yuav mus nqa tau li cas ua li. Nej sawv daws puas muaj tsab peev xwm yuav mus nqa tau li cas li? Tab sis mas yog tub ntsuag hais rau nas thiab naj thiab qav nkawd ua ntej ntag no, ces nas thiab naj thiab qav, los yog tias nas thiab nab nkawd thiaj li hais tias, ub, nyob rau puag saum qaum ntuj mas yeej tsis muaj leej twg uas yuav mus txog kiag li. Lawv hais tias qhov muag ntsia pom mas nyob ze thiab loj thiab dav heev li, tab sis mas ko taw tsis muaj hnub mus txog, ces nws yeej yog lub ntuj xwb xwb li, es wb tsis muaj tsab peev xwm yuav mus txog tau li cas na. Ces tub ntsuag mam li tig ntsej muag los mus rau ntawm qav, tub ntsuag thiaj li hais rau qav hais tias, es ua li koj ne, koj puas yuav muaj tsab peev xwm yuav mus txog tau li cas thiab mus nqa tau li cas? Ces qav thiaj li hais rau tub ntsuag hais tias, Kuv muaj lub tsam peev xwm uas yuav mus nqa tau koj hwj tshuaj ntawd rov qab los rau koj, tab sis mas tsis tau yog lub sij hawm tam sim no. Vim yog hais tias lub sij hawm no mas nws tsis tau yog sij hawm rau peb cov qav mus noj hli mus nyob puag saum hli. Yuav tos kom txog lub peb hlis ntawd es peb cov qav mus nyob saum hli mus noj hli, mas kuv mam li mus nqa kom tau koj hwj tshuaj kom tau rov qab los rau koj xwb xwb li os tij laug. Thaum no ces tub ntsuag thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces thov koj es pab mus nqa kom tau los, txawm yuav yog lub tsau hli los kav chawj kuv yeej yuav tau kom tau xwb xwb li. Thaum no ces tub ntsuag thiaj li mam li cia siab rau qav ib leeg. Ces tub ntsuag xav twb tos tos txog ntua rau lub peb hlis lawm tiag, ces qav txawm sawv daws, txhua txhua tus qav ces lawv txawm mus nyob saum lub hli mus noj hli zaum no. Ua li cas twb tag lub peb hlis ntawd lawm mam li pom qav nqa tau tub ntsuag hwj tshuaj rov qab los rau tub ntsuag lawm. Ces lawv sawv daws thiaj li qw hais tias qav noj hli no na. Yog li ntawd kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua txhua leej txhua txhua tus, tau peb hnub no los kuj yog hais tias muaj pob qa kawg nkaus li. Kuj yog hais tias yuav pauv mus rau lub caij no thiab lub caij ntuj sov ntawd lawm, ces kuj yog hais tias ua rau yus mas tab tom muaj khaub thuas hnyav heev li. Es txawm muab piav tau zoo li cas xwb no los thov zam lub txim pub muab txiav ua dog ua dig tso rau nej sawv daws mloog xwb, es tias nej puas yuav nkag siab, nej mloog puas yuav tau li los thov zam lub txim pub thiab. Es txoj no ces kuv tsuas muab tham los mus tso tseg txij li no lawm xwb. Es thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb os mog, peb mam li sib ntsib dua rau txoj tshiab yuav tawm sai sai tom ntej no.